Mediang tabiraba pumnamapu Gorbachov-na ahanmamaktada taramna oksari. Ngasidi anauba nomaijing numit ama lakpaga loinana mayamna hangbirakpa wahangsing amadi ibirakpa commentsing gi oiba video adu pudun lakchari. Ngasigi video asibu yengbiraba mayam punamakna video asibu like tawsinbiramu. Channel asibu subscribe tawdribasingnasu channel asibu subscribe tawsinbiramu. Ngasigi video asi matang asida haujarage video asibu loiba phawputang miyeng tabiyo. Ngasigi ahanbada khochariba comment asidi a friendship channel hain ibirami. Brother iPhone SE 2 ga OnePlus 2 ga ani se camera gi khalaga brother karamba khanduino asomna hangbiraiba iPhone SE amasung OnePlus Nord 2 haigadaba mali hairiba phone ani asigi matangda camera gi damakta yenglagadi aigi oinadi OnePlus Nord 2 lawjagani adubu hairiba phone ani asigi manungda adomna yamnamak performance gi damakta yamnamak phaba amadi software da yamnamak optimize oiba software ama pamba oiragadi iPhone SE hairiba phone asi laibibana hena fagani hairiba phone asidi yauriba Apple gi A13 Bionic chipset asi Snapdragon 865 ka comparison tongnaba adugumba afaba chipset amani adumna overall da afaba phone ama leinabagi damakta yengbiramba oiragadi hairiba iPhone SE review aduga camera gi damakta makhallaga oiba taragadi OnePlus Nord 2 lawada adomgi damakta thoinamak mangjaningai oiro adombu video asibu yengbiba amadi comment tobibigi damakta hainingai letter thagachaba phongdokchari mathangda lakhwachariba comment asidi Umarjit Sarang Themna ibirakpani bro MI 11 Ultra gi matangda khara haibiyo processor plus camera sensor processor aduga mamalsi chanabra chanadabra amta haibiro adomna haibiraiba phone asi MI company asigi yamna makfaba Xiaomi haiba company asigi flagship phone singi manungda amani haiba phone asida yamna mak anova technology kaya ga loinana anova features kaya 180x ki periscope zoom oiba camera amadi haiba phone asigi maning thangba sarukta secondary display na chingba yawba adungba afaba phone amadi haiba piriba features sing asiga mamal aduga yamna mak chanaba phone amani adomna haiba phone asi leinabagi damakta yengbiramba oiragadi hojiki matamda stock leiragadi haiba phone asi leibi hobu yai maramdi haiba phone asi company na India da discontinue tawkraba adumba phone ama oibana stock phangkidabasu yai adomgi damakta haiba phone asi aina recommend tawjari adombusu video asibu yengbiba amadi comment tawbibagi damakta haingai leitana thagachaba phongdokjari mathangda lakhwachariba comment asidi banta chiyamna ibirakpani bro yam nungaire ado OnePlus 8 amadi OnePlus Nord 2 ani se karmana fagani hairiba adomna hangbiraiba phone OnePlus 8 amadi OnePlus Nord 2 hairiba phone ani asi comparison tawba yadaba adom segment tonganba adugumba phone ngaktani OnePlus 8 hairiba phone asi yamna mafaba flagship phone ni matam adu da launch sokiba aduna hairiba phone ani asi manungda aigi oindi OnePlus 8 asi adomgi damakta recommend tawjiningi adombusu video asibu yengbiba amadi comment tawbibagi damakta haingai litan thagachaba phongdokjari mathangda lakhwachariba comment asidi Joy Chandra Huidrom na ibirakpani ahan mamakta da bro bu thanks haijage bro wahang amata hangjage maridi leinajadre khangdabadagi hangjabani warobiroi bro Google Photos dagi aina delete tawdana maru oiba photo video khara mangkhre masi matau karamna amuk phanggadagi upai amata di haibiro khangba leiragadi adomna hangbireiba asi mayam adom nataba mayam amasu haiba problem asi soidana makki thengnaramgani haina ningjai Google haiba company asina Google gi email users kudimakta 2GB gi oiba storage amadi chahi ani gi free oiba adugumba storage kara provide tawi haiba storage asibu cloud storage haiga khangnei haiba cloud storage asida domna photo natragana videos na singba store tawraga thamba yagani adubu haiba Google na piriba chahi ani asigi matamli henkiba matamda haiba storage adu adomna access tawba yaroi aduna adomna adomgi photo natragana video khara mangkhre haiba adu chahi ani gi matungda makhata na sinabigi haiba taragadi haiba Google gi cloud storage asi paid version lobigadabani adomgi cloud storage adu paid version lawraga adomgi photo samatung video adu phangbra amukta yengbiu adombusu video asibu yengbiba amadi comment tawbibagi damakta haingai leitan thagachaba phongdokjari mathangda lakhwachariba comment asidi SGM luwang na tawbirakmani bro iPhone batam yaudaba game sanaba nungai ruise karamba oigani 6s plus 7 plus or 8 plus batam yaudabana hena pamjai adugini adom haibiraiba phone ahum asigi manungda iPhone 8 plus haiba phone asi latest oiba ahum sigi manungda latest oiba phone ni maram aduna haiba phone ahum asigi manungda adom na game sanaba matamda sungsoi soidana iPhone 8 na soidana maki hengani maram aduna adom gi damakta iPhone 8 plus haiba asi adom gi damakta recommend tawjini adom su video asibu yengbiba amadi comment tawbibagi damakta haingai likan thagachaba phongdokjari mathangda lakhwachariba comment asidi lanthoi ba moirang them tawbirakpani
Sony SRS XB12 Bluetooth speaker se kamain tauge amukta haibirao bro please. Adom na haibiraiba Sony SRX XB12 haiba Bluetooth speaker asi yamna makfaba speaker amani. Haiba speaker asida 16 hour gi playback, IP67 gi water resistant amadi microphone na chingba anong features kaya yawba Bluetooth calling na chingba yagadaba dugba speaker amani. Amadi haiba speaker asida 13 watt ki output piri. Haiba speaker asi yamna su hoba speaker ama soidana maki oigani. Adom na haiba speaker asi laina bagi damakta yengbiramba oiragadi masi laiba yaba speaker amani. Adom busu video asibu yengbiba amadi comment tawbi bagi damakta haingai litan thagacha pongdokchari. Mathangda lakhwachariba comment asidi Kabir XM na tawbirakpani. Bro Oppo Reno 6 laige khanli phone si laidringida phone sigi matangda khara khangba pame. Adom na haibiraiba Oppo Reno 6 hairibasi lupa lising gutragi range na leiba afaba phone amani amadi afaba design yamna phajaba design su oiba dugumba phone amani. Adom na hairiba phone asigi matangda hena khangbiningba oiragadi matam kharagi mamangda channel asida hairiba Oppo Reno 6 ki matangda su video hapchagrabani hairiba video aduda changlaga yengba matamda phone asigi matangda akupa marol soidana makitungta khangba ngambani. Adombu hairiba video adu yengbinabagi damakta lolokchari. Adom busu video asibu yengbiba amadi comment tawbibagi damakta haingai leitana thagachaba pongdokchari. Mathangda lakhwachariba comment asidi ningthouba yumnam haina ibirami. Bro wahang amata hangjage rige damakta no khangde matam punamakta Android tagi iOS na adum helise. Moigi 1GB RAM ga Android ki 6GB RAM ga mani khangre aduga camera su Android ki na 108 megapixel oigine moigina 12 megapixel hekta quality da di iOS na sathi na hand kre khangde punamak se iOS na da top tari se kari no bro. Android sing se pangai da hygiene ba mali feature se mi gina loina chumi khangre paisa pajada ba koi gi iOS paiba ngamjade ado moiga manaba Android tadi pami bro gi pakhum khorang na nanaw ngai jeri. Ningthouba yumnam na hangbirai basi yamna mak chumba amasung yamna mak phaba haib tare matam chika chana ba wahang amani amasung iOS asina matam pumbada Android tagi heliba si aigi oiba mota amadi mayam puna makna hainaba user experience ta hairiba iOS hairiba operating system asi yamna mak phaba operating system amani. iOS ka comparison tawba yaba Android ta operating system atopa Oxygen OS natragana atopa Xiaomi gi MI gi OS natrami UI natragana atopa lairiba UI sing asina hairiba software adu khara downgrade wa henmana maram moirakanda hairiba iPhone ka comparison tawba yadaba maram aduna hairiba phone asi iPhone adum khelakpa loinana hairiba phone sing adu de yawriba camera sing adu su software na fazana optimize torba matungda puthoriba output adu yam sengna mayek sengna uba phangmana iPhone na matam pumbada helibani. Hoi hairiba iPhone hairiba phone asi mipum kudimang na effort tobu ngamdaba adugma brand amadi oibana mayam punamak Android phone sing naribani aduna adumna hairiba phone asiga manaba afaba phone ama leinabagi tamakta yingbiba oiragadi aigi maikei dagisu ahanbada Android haina yengbiraga hairiba brand price range aduda afaba phone leibibana hena phagani haina recommend tawjani. Adombusu video asibu yengbiba amadi comment tawbibagi damakta haingai leitan thagachaba pongdokchari. Mathangda lakhwachariba comment asidi Army Agasi haiba sina tawbirakpani. Pijakiba comment bu phajana reply tawbirakpagi damakta thagachari. Adombusu aina haingai leitana thagachari video sing asibu chang naina yengbiba amadi comment tawbibagi damakta adombusu aina thagachaba pongdokchari. Loinana tungda lakadaba amadi mamangda hapchakraba video sing busu yengbinabagi damakta adombu nolokchari. Masih kau nanti adobu video sibu yang biba amadi comment to bibi kita makta hanya alitan thang sa pongdok chari. Mathang da lakhwa chariba comment asidi Sribas puyam na to birapani mathang gi video ngai jari bro adombu haingai letan thang sa pongdok chari video asibu ngai biramba amadi channel asida thang chariba video sing asibu chang nai na yeng bibi kita makta channel asibu support to bibi kita mak adombu su ai gi maikei lagi haingai letan nungai ba amadi thang sa pongdok chari tungda su amasung mamang sa thang khiba video singbu meng tabi na bagi makta su nolok chari. Adombusu ngasi gi oina di video asibu yengbiba amadi comment tawbibi tamakta haingai letan thagachaba pongdokchari. Mathangda lakhwachariba comment asidi Ranjit ningthaujam na tawbirakpani bro phone ama leijage khanli 20k gi manungda Samsung leibana fagadra. Adomna lupa lising kun gi manungda leiba afaba phone ama leinabagi damakta yengbiramba oiragadi brand khudimak adom compare tawraga yengba yai. Adomna Samsung haiba brand asi pambiba oiragadi Samsung haiba brand asisu yamna makfaba brand amani adubu Samsung nataba phone sing su lupa lising kun gi manungda afaba features sing piba amadi specs yamna mapung phana yawba phone kaya leiri samna hairabada IQoo Z3 na chingba phone leiri aduna haiba price range asigi manungda makhal makha kya gi company kya gi phone phangmana maram oiraga adomna phone adu leidringai
matamda soidramaki comparison tawbana hena phagani haina ningjai adubu Samsung hariba brand asi pambibo oiragadi Samsung hariba phone asisu yamna mak phaba phone amani adombusu video asibu yengbiba amadi comment tawbibi damakta haingai leitana thagachaba phongdokjari Masini ngasigi adom na hangbirakpa wahangsing amadi ibirakpa comment sing go oiba video ngasigi oinadi adom na hangbirakpa wahangsing amadi comment sing go oiba video adu matang asida loisinjari adom na channel asibu subscribe tawdibo orgadi channel asibu subscribe tawsinbiramu video asibu miyeng tabiriba singna video asibu su like tawsinbiramu tungdasu adom na khangingba technology ka mari leinaba mobile phone singa mari leinaba wahangsing leiragadi ngasigi video gi comment section da sungsoi soidana ibiramu amadi channel asida pibiningba suggestion leiragasu ngasigi comment section da soidana maki ibiramu Tungda anoba video amada amuk thengnarasi ngasi gi oinadi matang asida loisinjari mayam punamakta gi kaina bugi athang bijari